Bhí lá mór a Cultúrlann McAdam Ó Fiaich, Béal Feirste an teachtain seo, nuair bhailigh maoinitheoirí, polaiteoirí agus lucht na Cultúrlanne féin le chéile chun an chéad áda Gearradh san obair thógála agus athchóirithe atá a deanú ar an ionad Gaeilge a láthair na huaire. Well, thosaigh an aiste seo ar fad 7 mbliana ó shin, nuair a fuirmuid airgid IDF a bhí an ó dícal chun chur leis an ceathrú Gaeltachta. Ach ní rugalóir airgid an chun rud ag an fiúntach a dhéanamh mar sin thosaigh muid ag bailú. Agus de réir chéile bhailí muid na maoinitheoirí International Fund for Ireland a chéad ceann na hánig chun tosaigh an sin an chóirla Allen Board Tuairisóireachta agus DSD Modernisation. So bhí obair a gceisle é sin ar fad agus bhí daoine a chuidíglín thar an ama sin agus muid aontaach buíoch dífar ar fad. Is lá mór é déir Béal Feirste ceapan le Conway Milligus go freisin. So tá muid aontaach agus súla an Gearradh seo tús leis an ceathrú Gaeltachta, súla is le Broadway eáil an teachtar board agus Béal. The Cultúrlann has become an iconic building in West Belfast, given its past history as a church and its current work as a centre of Irish language activities and culture and heritage. And therefore, by increasing the building, by developing the capacity of the building, we're actually sending out a big statement about the significance of the Cultúrlann, of the Gaeltacht quarter more generally, of Irish language and history and culture as part of economic regeneration of West Belfast. So that's what this symbolises, and it symbolises it very well. Tá factas ar siúil léanta le teachtaí an lá seo leis do maoinitheoirí le Gaeilge na plán agus an déis tá sé toisiacha mar dúirma níos le hir. Is sé na ruí tháiríonn tíú sí na colúna tá táteach as le hemartaí golar é mar a bhí a riú an déis be níos mó an níos mó spáis na níos mó ruí a dhéanamh agus be níos taintí le bhainú ór na bháil. Tá Cultúrlann Crealarn co-phobal in Béal Feirste agus tarlaíonn gachsáis rudaí an seo tá rangaí Gaeilge an tá Airgláin an bíon díosparachtaí polaiteoirí ar súil ar ihan ama tá cafe an seo ag le Gaeilgóirí teachtasteach is Lord lena chéile, so is éitíonntaach ar fada.